Ndi nthawi kuchoka kuno kwa MBC ndipo masana ano muli ndine Arthur Chokoto. Poyamba nayi mitu yake. President Mutharika masana ano achita zokambirana ndi wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg yemwe afike mdziko muno lero. Unduna wa zamaphunziro wapempha bungwe la Manebu kuti lionetsetse kuti pasakhale zachinyengo zilizonse pamene bungweli likhale likulembetsa mayeso aboma a chaka chino. Ndipo timu ya Vanessa Sisters Reserve dzulo yakhala akatswiri chikho cha mpira wa manja cha osewera osaposa zaka 21 itagonjetsa Young Eagles. Masana abwino tiyambe ndi nkhani yoti President Professor Arthur Peter Mutharika atsogolera mwambo olumbiritsa a Simon Taye kukhala nduna zamafakitale ntchito zamalonda komanso zokopa alendo mawa lachiwiri. Malinga ndi chikalata chomwe mlembi wa boma watulutsa, mwambowu ukachikira ku nyumba ya boma ya Kamuzu ku Lilongwe kuyambira 11 koloko mawa. Taye alowa malo mwa a George Partridge omwe asankhidwa posayidwa pakukhala governor wa banki yaikulu mdziko muno ya Reserve. Ndipo President Professor Arthur Peter Mutharika akuyembekezeka kukumana ndi wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg Xavier Bettel omwe akhale mdziko muno kuyambira lero pa 2 February mpaka lachitatu pa 4 February. Izi ndi malinga ndi chikalata chomwe unduna una za ubale wa dziko lino ndi maiko ena atulutsa. Chikalatachi chati Xavier Bettel akhala ndi zokambirana ndi President Mutharika komanso achita zokambirana ndi akuluakulu ena aboma. Iwo akuyembekezekanso kusayina mgwirizano omwe uthandize kulimbikitsa ubale wa maiko awiriwa. Boma la Malawi ndilo layitana Xavier Bettel pambali pokhala wachiwiri kwa nduna yaikulu mdzikolo. Iwo ndi ndunanso yoona za ubale wa dziko lawo ndi maiko ena, ntchito za malonda ndi maiko ena mwa zina. Nduna ya zamaphunziro Bright Msaka yauza bungwe loyendetsa za mayeso la Malawi National Examinations Board Manebu kuti lionetsetse kuti pasakhale zachinyengo zilizonse pamene bungweli likhale likulembetsa mayeso aboma a chaka chino. Amsaka auza atolankhani izi kuzomba adakumana ndi akuluakulu a bungweli pomwe amafuna amvetse momwe zokonzekera zolembetsa mayeso aboma a chaka chino zikuyendera. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga Elin Chimoyo. Kwa nthawi yoyamba bungwe la Manebu liyamba kulembetsa mayeso aboma a Form 2 kenako a Standard 8. Oyankhula ndi MBC nduna ya zamaphunziro Bright Msaka anati ndi okhutira ndi mmene zokonzekera za mayeso onse aboma zikuyendera. Pakadali pano Amsaka apempha bungweli kuti lionetsetse kuti pasakhale zachinyengo zilizonse pamene bungweli likhale likulembetsa mayeso aboma chaka chino. Bungwe lathu la Manebu lomwe likusogoleredwa bwino ndi akuluakulu amene ali akadaulo pa ntchito yawo ndi okonzeka kulembetsa mayeso a chaka chino. Tagwirizananso kuti popita chisogolo boma linagula mashini oti mayeso azipakidwa print Malawi muno pofuna kuchepesa ndalama zimene timaononga kupangisa print mayeso kunja. Ichi nchinthu chabwino koma tisanayambe kuchita print mayeso Malawi muno Manebu afuna kuti aonetsetse kuti ma systems onse ofunika kuti mayeso asaululike tili nawo. Malinga ndi mkulu wa Manebu Professor Dorothy Nampota ophunzira a Form 2 akuyembekezeka kuyamba kulemba mayeso aboma pa 1 June chaka chino ndipo a Standard 8 ayamba pakatha sabata imodzi. Iwo ati ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kuchepetsa nthawi yomwe ophunzira a Standard 8 amadikira zotsatira zawo asanapitirize maphunziro awo akusukulu ya sekondari mwa zina. Feyo ngati Manebu timamveranso feedback yomwe timalandira kapena zomwe anthu amatilankhula kuti palivuto lakuti. Temo zaka zapitazi timalandirabe vuto, timalandirabe feedback yokuti mwina mayeso ana primary amayamba msanga kwambiri, bwanji mwapatse mpata okwanira kuti aphunzitsa athe kuwaphunzitsa ndi kumaliza syllabus yawo. Ndiye tinaona kuti chaka chino tiyese kuti mayeso amene ayambe mochedwerako kuti ana amene aphunzire ndithu mokwanira kuti chimenechi chisakhale chifukwa chomwe angalepherere mayeso. Komanso panali dandaulo lokuti
anawa akalemba mayeso awo mu Meyi amadikira nthawi yayitali pa khomo kudikira September kuti academic year ina iyambe. Ndiye ifenso tinaona ngati amanebu kuti amwina kapena tathandize anthu atithandizane tonse tiyese kwachedwetsera pang'ono mayeso a primary wa kuti anawa asakakhale ku nyumba nthawi yopitirira. Ndunayi inali pa ulendo ogwira ntchito mchigawo chakumwera. Wachiwiri kwa nduna za umoyo ndi ukhondo a Charles Chilambula ayamikira bungwe la Global Fund kamba kuthandiza boma pa ntchito yolimbikitsa ntchito za umoyo mdziko muno. Achilambula anena izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira chipinda chopangira mpweya chomwe achikhazikitsa ndi thandizo lochokera ku Global Fund pa chipatala cha Bwaira ku Lilongweko. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Poyankhula pomwe amatsegulira chipinda chopangira mpweya pa chipatala cha Bwaira, wachiwiri kwa nduna za umoyo a Charles Chilambula ati izi zithandizira kuti thandizo lofunikira la za umoyo lidzipezeka mosavuta kuphatikizapo mpweya omwe amapereka kwa amayi komanso ana omwe angobadwa kumene, zomwe akuti zithandizira kupititsa patsogolo chisamaliro cha amayi ndi ana. Achilambula anaonjezera kuti boma lipulumutsa ndalama za nkhaninkhani zomwe limaononga pogula mpweyawo. Miyoyo yambiri ipulumuka si amayi ndi ana okha komanso ngakhale anthu amene ali ndi matenda amene amakhala kuti akuvutika kupuma akhala kuti akupulumuka chifukwa cha kubwera kwa gas plant imeneyi. Komanso zipatala zina zimene zimavutika kupeza gas ameneyu ngati Queen Elizabeth ikanapindulabe kuchokera kuno ndi zipatala zina zozungulira. Mkuloona za umoyo ndi ukhondo mboma la Lilongwe, Dr. Wilson Ching'ani ati chipatala cha Bwaira chimapereka mpweya kwa ana pafupifupi 80 omwe angobadwa kumene. Ndi mapaipi amene akupanga supply mpaka na pa bedside ya patient. Kusonyeza kuti tili ndi relief pa budget yathu chifukwa chonena kuti nawo tikutha kupanga manufacture patoka komanso cost ya transportation ndiye kuti yatsika chifukwa chonena kuti panopa pa bedside pathu within Bwaira ndiye kuti patient amene akumatha kukhala ndi access ya oxygen amene. Kupatula kukhazikitsa chipinda chopangira mpweya pa chipatala cha Bwaira, Achilambula anakhazikitsanso chipinda chopangira mpweya komanso chipinda chotcheramo za chipatala pa chipatala cha Kasungu komanso Mzuzu Central. Phungu wa nyumba ya malamulo wa municipality ya Kasungu, Noah Nkubwi, wayamikira boma komanso bungwe la Global Fund kamba ka zipindazi ponena kuti zilimbikitsa ntchito za umoyo pa chipatalachi. Mapatient ena amene nthawi imeneyo amataya miyoyo chifukwa choti mtunda umatali kotenga gasi azitha kupeza thandizo mosavuta pompano pa chipatala chathu cha Kasungu. Komanso chipangizo chimene atibweretsera choti chizocha zinthu zimene ndi zoonongeka chitithandiza kuti ukhondo upite patsogolo chifukwa mbali imodzi ya imene matenda amapalikira msanga ndi kusasamala bwino zipangizo ngati zimenezi. Ndeti tithokoze kwambiri a Global Fund komanso aunduna kamba kuti bweretsera zinthu zimenezi ndipo ndifoyamika kwambiri. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Global Fund komanso Gavi Program Implementation Unit PIU Aroda Banda ati bungwe lawo ndilodzipereka pothandiza boma polimbikitsa ntchito za umoyo mdziko muno. Global Fund ndi njira chabe yodutsira ndalama zothandiza boma lathu la Malawi. Ndiye a ministry ndi amene amaona no need kuti uku kufunika chakuti uku chifukwa cha mwina facility amene ili level ya facility akufunika equipment Boma lamanga chipinda chopangira mpweya pa chipatala cha Kasungu, Mangochi komanso Bwaira ndi thandizo la ndalama lokwana 6.6 billion kwacha kuchokera ku bungwe la Global Fund. Boma lamangaso malo otchera za chipatala pa chipatala cha Kasungu komanso chipatala cha Mzuzu Central. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Boma lati kujaza magulu motsatira uphungu kuchokera kwa akadaulo pa nkhani za chakudya ndi zina mwa njira zolimbana ndi vuto la kunyentchera mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna za umoyo a Triza Columbus amayankhula izi pamwambo omwe ophunzira mchaka chomaliza pa sukulu ya ku Hesse anakonza pofuna kuonetsa akadaulo omwe ophunzira pa nkhani ya upangiri pa zakudya ali nawo. Iwo akufotokoza. Dietetics ndiyofunikira kwambiri makamaka wani kumbali ya kupewa kwambiri kunena kuti munthu asakhale malnourished komanso panopo tikudziwa kuti tili ndi mavuto ambiri amana ndi communicable diseases matenda amene ali osapatsirana, matenda ngati diabetes, hypertension. So dietitian amakhala kumene mwina ku community
kuthandizira kunena kuti matenda aja asafale kwa anthu kapena asafikire kwa anthu, koma ngati matenda aja afikira kwa anthu, dietitian ali pamenepo kuthandizira kuti apereke chithandizo choyenerera. For example, timanena kuti individualized care to patient. Samapanga as a public in general, komano monga munthu mene wabwerera pamalopo. So mavuto a munthuwo mene akupangira present ndi mene dietitian iso amathandizira. Apolisi kulilongwe amanga nduna yakale yona za ulimi asamukawale. Mnene wa polisi mdziko muno Lyle Chimtembo watsimikiza nkhani ndipo wati akawale anakadzipereka okha ku polisi kulilongwe. Achimtembo ati apolisi akatsiriza kulemba zofunika ndipo mwe awatengera akawale ku koti. Tili pa nkhani ngati yomweyi, Achimtembo ati Sosten Gwengwe omwe anakhalapo nduna zachuma omwe anawamanga dzulo nawonso akaonekera ku bwalo la milandu akatsiriza kulemba zoyenera. Mukuonera nkhanizi kuchoka kuno ku MBC, tiyentonenso mito yake. President Mutharika masana ano achita zokambirana ndi wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg yemwe afike mdziko muno lero. Unduna za maphunziro wapempha bungwe la Manebu kuti lionetsetse kuti pasakhale zachinyengo zilizonse pamene bungweli likhale likulembetsa mayeso aboma a chaka chino. Ndipo timu ya Vanessa Sisters Reserve dzulo yakhala akatswira chikho cha mpira wa manja cha osewera osaposa zaka 21 itagonjetsa Young Eagles. Tipitirire ndi gawo lachiwiri la nkhani zathu. Mgwirizano wa kampani zomwe zili pansi pa Press Corporation wapereka mphoto ya mjigo kwa anthu amdera la mfumu Njereza. Mfumu yaikulu Kasisi boma la Chikwawa kamba kukwaniritsa kusamalira ndi kuteteza mitengo yomwe anayidzala chaka chatha mderali. Tili ndi ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa kampani ya Press Properties Andrew Sante, mphotoyi yaperekedwa ngati chilimbikitso kwa anthu akudera kuti adzisamalira mitengo yomwe imadzalidwa chaka ndi chaka pofuna kubwezeretsa zachilengedwe. Ife tinachita chilinganizo chimenecho mukuganiza kwathu kuti tipereke mphoto zonena kuti amene angathe kusamalira mitengo mwa ubwino kuti mitengo yambiri ipezeke kuti yapulumuka pomatha chaka, amenewo tiapatse mphoto. Inde ndikumvani kuti awa ndi anthu amene anayenera kusamalira, koma mukhoza kuona ndi kuperekeranso umboni inu kuti kwakhala kuchitika ma initiative osiyanasiyana okhala ngati amenewa amene mapezeka kuti mwina ngati ma community muja anthu sakusamalira chimene anayenera kuti achisamalirecho. Mlangizi za nkhalango mboma la Chikwawa a Hector Nkawehe ati ndikofunika kumakondwerera pomwe mitengo yomwe inadzalidwa yapulumuka, kamba kuti mitengo yochuluka imadzalidwa chaka ndi chaka koma imafa kamba kosasamaliridwa. Mwambo ngati uwu ukuthandizira kwambiri kunena kuti anthu asamalire zachilengedwe ndofunikira kwambiri. Chifukwa zaka zonse zambuyo takhala tingotchula tadzala mitengo, koma mukabwere pamalo kuti tione mitengo inadzalidwa mupeza mitengo palibe. Pamene chikusoweka kwambiri ku mtundu wathu wa Malawi ndikuti tikhale ndi nkhalango komanso mitengo yabwino. Chifukwa chimene chimathandiza anthu ndi mitengo, chimathandiza miyoyo ya anthu ndi mitengo. Kodi chimathandiza bwanji? Chikuthandiza ngakhale thanzi lawo la anthu, mitengo ithandiza ngakhale pa ntchito zawo za pa nyumba, ngakhale nkhani za chuma. Poyankhula m'malo mwa mudzi omwe walandira mphotoyi, Alucius Khulopete ati ntchitoyi yagwirika bwino kamba ka mgwirizano wa anthu pofuna kubwezeretsa zachilengedwe. Kudera kunoko choyambirira ndichonera kuti anthu amazindikira udindo umene ali nawo kuti ndikofunikira kuti nawonso atenge nawo mbali kusamalira zachilengedwe. Ndi chifukwa chake zatipangisa kuti tikabwerere pa nambala 1, ndipo mphatso yangobwera pambuyo pa kuchita bwino kumene anthu ali nako kuti amazindikira okha kuti ndikofunikira kuti atenge nawo mbali pa kusamalira zachilengedwe. Chifukwa madera amene sanachite bwinowa zikungoonetsa kunena kuti kumeneko anthu ndiye kuti mwina amadikira zina zabwino kuti ziapeze kuti akachilimike kusamalira zachilengedwe. Mwa mitengo 2000 yomwe mudzi wa Njereza unadzala, mitengo 1755 yachita bwino. Ena omwe achita bwino pa ntchitoyi ndi ophunzira sukulu ya primary ya Mitole omwe akhala pa namba 2, komanso sukulu ya sekondari ya Chikwawa yomwe yakhala pa namba 3. Rashida Matandika, MBC News.
Banki ya National yathandiza konsolo ya mzinda wa Blantyre ndi katundu osiyanasiyana yemwe athandizire kupititsa patsogolo ukhondo mu mzindawu. Katunduyu yemwe ndi wa ndalama zokwana 15 million kwacha athandizira kuteteza ogwira ntchito ku konsoloyi komanso anthu okhala mu mzindawu ku matenda omwe amafala kamba kakusowekera kwa ukhondo. Zambiri mu ripoti la Themba Mwale. Kuchokera pa 11 December chaka chatha, anthu okwana 62 ndiwo adwala nthenda ya kolera mdziko muno, pomwe awiri amwalira ndi nthendayi. Kolera ndi nthenda yomwe imafala kamba ka kusowekera kwa ukhondo. Pamene chiwerengero cha anthu odwala nthenda ya kolera chikunka nakwera mdziko muno, National Bank yapereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 15 million kwacha ku konsolo ya mzinda wa Blantyre. Mkulu oyang'anira maubale a banki ya National Bank, William Chatsala, wati iwo achita izi pokwaniritsa udindo omwe ali nawo wotengapo gawo popititsa patsogolo ntchito zachilengedwe komanso ukhondo. Chaka chatha tinayika 200 million yoti thandizire makonsolo amizinda komanso maboma. A Blantyre City Council anasankha kuti tithandize pa zipangizo zimene tapereka lerozi, ndipo tapereka zinthu zimenezi zokwanira 15 million kwacha pa zimene anapemphazo. Kwa amene munandimvera ndikulankhula poyamba paja, ife la National Bank of Malawi ndiokonzeka kugwira ntchito ndi Blantyre City Council pa mapulogalamu ena onse amene akupanga, kaya ndi kukonza chilengedwe mzinda muno, kaya ndi ntchito zofunika kutukula, kaya kumanga kumene zinthu zikuluzikulu. Ife timvera kuti akuti bwanji ndipo tiona kuti tingathandize pati. Ndipo polankhulapo atalandira katunduyo, mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman inati thandizoli labwera mu nthawi yake, pomwe konsoloyi ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo kusowekera kwa zipangizo zothandizira ntchito za ukhondo. Anthu onse ogwira ntchito pa City Council pano tagwirizana kuti mzinda wathu tufuna kuti ukhale osalala. Nde anthuso abwera azatithandizire. Tini mavuto mwina kuchepekedwa kwa magalimoto onyamula zinyalala, amene ndi mavuto ena. Tini mavuto onena nkhani ya chitetezo, tindi apolisi athu mapatrols awo makhala ovuta chifukwa magalimoto tilibe. So tikufuna anthu omwe akufuna maubale amene wawa abwere ndithu atigwire zanja kuti tiyende nawo limodzi. Mzinda wa Blantyre ndi umodzi mwa mizinda yomwe imakumana ndi mavuto amatenda monga kolera, mwazina kamba ka kuchuluka kwa chiwerengero cha anthu okhala mu mzindawu. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Mpingo wa Salvation for All Ministries watsindika kufunika kuthandiza anthu omwe akusowa chakudya mdziko muno. Mtsogoleri wa mpingowu Apostle Clifford Kawinga wayankhula izi pamene amagawa chimanga ku mabanja 4,000 okhudzidwa ndi njala amdera mfumu yaikulu Nkhanga ndi Kalimanjira mboma la Nkhotakota. Kuonjezera kugawa chakudyacho, Apostle Kawinga anapempherera anthuwo omwe ena mwa iwo akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi pofuna kuwapatsa chilimbikitso. Chipiriro Mtumodzi ali ndi ripoti. Nkhotakota ndi limodzi mwa maboma omwe kuli vuto la njala, ndipo posachedwapa bomali lakhudzidwanso ndi madzi osefukira chifukwa cha mvula. Mazana a anthu okhudzidwa anakhamukira komwe mpingo wa Salvation for All Ministries unawabweretsera chakudya ndi cholinga chofuna kuchepetsa mavuto awo. Mawu awo Apostle Clifford Kawinga anati ndi okhudzidwa ndi njalayi chifukwa iwo anali wamasiye, ndipo pa nyengo imeneyo amagona ndi njala nthawi zina. Kotero iwo apempha anthu kuti adzikumbukira anthu amene akuvutika ndi njala mdziko muno powagawira kangachepe kalikonse komwe ali nako. Tikayang'ana kuno kudera la Nkhotakota ndi dera limene limakhudzidwa ndi mavuto amenewa chaka ndi chaka. Pachifukwa chimenechi tilimbikitsa abale onse kuti kumene muliko tiyentaganizenso anthu akuvuta kuno. Kochepa kamene mwagwirizira sizimatengera kuchuluka kwa ndalama, koma zimatengera mtima opereka. Zikutengeranso chikondi chochokera kwa Mulungu Atate tikozofikira anthu ndi kochepa kamene tili nako. Apostle Kawinga ati pofuna kuti anthu akhale odzidalira ndi kuchepetsa njala, mpingo wawo wakhazikitsa projekti yopereka zipangizo za ulimi wamthirira ku makalabu alimi m'maboma angapo mdziko muno.
komanso ngati fa mpingo pano mbali ya Njala tapeza njira imene tili ndi gulu limene tikulitcha Hopefield Initiative. Hopefield Initiative ndi kubwezeretsa chiyembekezo kudzera mu ulimi, kuti anthu talimbikitse alimi ang'onoang'ono, tapatse zipangizo monga feteleza, mbewu, komanso tathandize kuwapatsa kulimbikitsa ulimi wa mthirira. Ndiye tikuwapatsa mapampu amene azipopa madzi kuchokera mu madambo kuthirira kuti azikolola mwina kawiri katatu pa chaka. ntchitoyi yasintha miyoyo ya anthu m'boma la Nkhotakota, ndipo nawo mafumu am'madera awiriwa akuthokoza. Thandizo limene labwera ndi Apostolo Kawinga kwa ine yakhala ngati chithandizo chachikulu kwambiri, moti pano nusangalala kwambiri, moyo wanga uli ndi sangalalo kwambiri chifukwa padafika vuto ndipo pali vuto loti anthu awawa analipa mavuto, moti ubwera kwa Apostolo Kawinga ine nasangalala kwambiri, ngakhale kumwamba Mulungu walandira. Ine ndilothokoza kudera kwanga kuno chifukwa chimene achita ndi chamtengo wapatali kwambiri, chifukwa chakuti vuto limene lilagwa kuno kwathu mosayembekezereka. Ndikupeza mdalitso ngati umenewu tikhala oyamikira ndi kuthokoza. Kuyambira pa 19 January chaka chino, mpingo wa Salvation for All Ministries wafikira mabanja oposa 12,000 ku Nkhotakota, Lilongwe ndi Salima. Chipiriro Mtumodzi, MBC News, Nkhotakota. Munkhani za masewero, timu ya Vanessa Sisters Reserve dzulo yakhala katswiri chikho cha mpira wa manja cha osewera osaposa zaka 21 itagonjetsa Young Eagles ndi zigoli 45 kwa 38. Kampani ya mukulu ndi yomwe imathandiza chikhochi. Nderu mpikisanowu unali wa matimu 12 ndipo unachitika kuyambira lachisanu pa bwalo la ku Hess Sports Complex mu mzinda wa Blantyre. Mtolankhani wathu Norbert Jameson tinaye muno kuti atambasule zambiri. Zikuoneka kuti Lilongwe ikupitirizabe kukondera masewera mpira wa manja mdziko muno. Zonadi mbuyomu mpira wa manja nkhoko yake likulu linali ku Blantyre kuno, koma zikuoni zinthu zinasintha zaka zinayi zapitazo. Matimu aku Lilongwe nawonso anazitolera ndi amene akuchita bwino kwambiri pano. Ukayang'ana Vanessa imene atenga chikhochi ndi imene amasewera nayo Young Eagles onsewo ndi ochokera mu mzinda wa Lilongwe. Aku Blantyre kuno ndi amene amaliza pa namba 3 ndi 4. Komanso izi zikusonyeza kuti timu ya Vanessa pabweranso katswiri wina amene azunguze kumbali ya mpira wa manja ndithu. Ifambuyo mutimadziwa matimu ngati kuli Brigos, kuli Sivonets, Diamonds ndi Tigresses, koma apapa kuoneka kuti Vanessa imene inso ayang'ane bwinobwino. Ifa matimu onse amene wachilawa anali ndi matimu awo achisodzera kumene kuku, koma Vanessa yachisodzera ndi imene yachita bwino, kusonyeza kuti imene ithandiziranso Vanessa yaikuluyo kuti idzichitanso bwino. Ifa tikayang'ana pakadali pano mu mpikisano wa FTH Premiership ili pa namba 4 Vanessa yaikuluyo, ndi kuti nkhondo ikadalipo ndithu mu mpira wa manja, koma makamaka ku Lilongwe. Tsopano mpikisano umene uthandiza bwanji kutukula masewero? Kumpikisano umene kunala katswiri amene amasankha osewera kuti apititse ku timu yachisodzera ya under 21 ya dziko lino, komanso timu yaikulu ija ya Queens ndakuti apeza osewera opitirira 40. Komanso monga mmene wakambira kunali matimu ochokera mzigawo zonse. Taona kunali timu yochokera ku Nzimba kumeneko, kunalinso timu yochokera ku Chitipa, kusonyeza kuti luso la dziko lonse la Malawi linakumana kumenekoko chifukwa anaseweranso mzigawo kuti apeze akatswiri amene anakayimirira mzigawozo ku mpikisano umenewu. Ndiye kuti mpikisano umenewu wagunda madera onse a dziko muno. Akatswiri amene amadzithemba kuti iyeyo ndosewera mpira wa manja waoneka chifukwa cha mpikisano umenewu. Chabwino tipite ku mpira wa miyendo. Mzuzu City Hammers mpaka kutulutsa Wanderers. Zodabwitsano. Ndizodabwitsa inde koma mu mpira zimene zimachitika. Foka yang'ananso Super League yapitayi Hammers yomwe ndimene inagonjetsa Wanderers. Pa matimu onse amu Super League palibe imene inagonjetsa Wanderers kupatula Hammers. Ndiye itapita kumene koko timayembekeza ndithu kuti masewero akakhala ovuta, koma kuona amene zinakhalira kuti Hammers inali ndi red card awiri, Wanderers itatsogola kale ndi chigoli chimodzi, zimaoneka ngati kuti Wanderers imayina yedutse ndithu mmene zinaliri. Palibe amene anayembekeza kuti Hammers mpaka nengadzidzimutsa Wanderers, timu yoti inali ndi osewera ochepa komanso inali kutsalira kale. Ndiye ambira dzidzimuka, koma tipereka ulemu kuti imene ya Hammers pamene loweruka lino ikhale kubwera kuno Blantyre kudzasewera ndi Bullets pa Kamuzu Stadium ndi imene ya semi final. Bullets imene chaka chatha ndi Hammers, Bullets inatulukanso ndi Hammers ndi imene yake yomwe ya semi final mpikisano wakenso wa Castelo. Ndiye tione kuti ulendo uno Hammers itatulutsa Silver Strikers kudzatulutsa Wanderers,
ichita motani ndi bullets zochitika sizodabwitsa kwenikweni tamvanso kuti Morocco sichitanso nawo mpikisano wa AFCON ndi mmene zikhala bwanji. Morocco imene ichititse mpikisano wa AFCON umene ndi wa Women's Africa Cup watsikana paja timu yathu ya Scorchers ikupita kumeneko kwa nthawi yoyamba pakadali pano yalowa mu kampu dzulo kukonzekera mpikisano omwewo koma ipita kaye kukosafa ndiye Morocco yanena kuti sichititsanso pa kamba pa zovuta zina ndiye tamva kuti dziko la South Africa ladzipereka kuti likhoza kuchititsa mpikisano umenewu ndiye pali zokambirana pakadali pano bungwe la CAF ndi dziko la South Africa kuti amvane zochita chifukwa mpikisano umenewu kuyamba mwezi wa mawa omwewo pa 17 March ndiye nthawi yatha kale. South Africa ndio konzeke imakhayo konzeka nthawi zonse hayi nkhani yabwino nditho tithokoze kwambiri Nobert pokhala nafe pa nthawi imene ndeti ngona kuti ndi nkhani imene tafikanso tinene kuti ndi zamasewero tafikanso pa mtsiriziro pa nkhani zathu masana ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. President Mutharika masana ano achita zokambirana ndi wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg yemwe afike mdziko muno lero. Unduna za maphunziro wapempha bungwe la manebu kuti lionetsetse kuti pasakhale zachinyengo zilizonse pamene bungweli likhale likulembetsa mayeso aboma a chaka chino. Ndipo timu ya Vanessa Sisters Reserve dzulo yakhala akatswira chikho cha mpira wa manja cha osewera osaposa zaka 21 itagonjetsa Young Eagles. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Arthur Chokoto tikufunirani tsiku labwino. What's your name? Gary, huh? It's my game.